Croeso nôl! Wel, ers tro dwytha, da ni wedi bod yn meddwl lot am ddeunyddiau gwahanol ar gyfer clogyn a'r charwr e-Sparc. A diolch o galon i bawb sydd wedi gyrru eu clogynnau neu delweddau gwahanol i fewn. Da ni wedi cael lot o hwyl yn edrych arnyn nhw ar y cyfryngau cymdeithasol yn doffion. Do, maen nhw wedi bod yn wych. Felly, hefyd, cofiwch am y tasga trawsgwriclaeth sydd yn y pecyn os ydych chi'n mynd ar dysgu yma bach ymhellach. Ond, Fion, mae gennym ni dasg hefyd. Mae Sparky drawn fan hyn, a mae edrych ydi bach yn drist. Dydy o dal heb glogyn. A, da ni hefyd dal angen creu clogynnau ar gyfer eich teddys chi. Ond cyn i ni gychwyn, sut ydyn ni'n penderfynu pa ddeunydd ydy'r gorau? Da ni'n gwneud be mae gwyddonwyr yn ei wneud. Arbrofi. Reit. Felly, heddiw, dyma 4 deunydd da ni yn mynd i profi heddiw efo chi. Felly, mae gynnon ni... Rôl gegin. Rôl gegin. Mae... be di hwn? Rhiban. Neis. Foil. Mae gynnon ni bubble wrap yn fan hyn, neu gewch chi ddefnyddio bag plastig. Ac yn ola, gewch chi darganfod deunydd o gwmpas eich dosbarth chi, gweld beth sy'n o gwmpas, gewch chi ddewis y 5 deunydd, ond yr un da ni wedi ddewis ydy papur newydd mwyn ailgylchu. A fel y gwelwch chi yn fan hyn, da ni wedi gosod ein man ar y brofi allan. Mae gen i bentwr o lyfrau, da ni wedi rhoi yr deunydd yn y canol a wedi tapio fel lawr efo tap selo ar y llyfr o dan hwn, ynddo? Yn union. A beth gen i wedi wneud yn fan hyn ffi? Felly, beth gen i ni fan hyn ydy cwpan bach, fedrwch chi ddefnyddio cwpan papur, cwpan plastig, potyn iogwrt, a mae rhaid i chi fod yn ofalus, mae rhaid i oedolyn greu twll bob ochr yn y cwpan neu cynhwysydd da chi'n ddewis. A fel da chi'n gweld yn fan hyn, da ni yn clymu y pipe cleaner drwy y tylla yn y cwpan. Yn barod, wrth gwrs, i arbrofi cryfder. A mae hwn yn bwysig yn dydi. Arbrofi cryfder ydy y dasg yma yn Fion. Yn union. Ond trwy gydol y gwersi mi fyddwn ni yn edrych ar cryfder, fel da ni heddiw. Mae o hefyd angen bod yn ysgan, mae angen bod yn gry, a mae o angen gwrth sefyll dŵr yn dydi. Hynny'n da. Felly, beth mynd i ddarganfod pa ddeunydd ydy'r cryfa? Ar gyfer yr arbrof yma, da ni'n mynd i gael bach o help yn y lab. Felly, dowch ymlaen, hogs. Dowch chi fan hyn ata ni. Ac wrth gwrs, mae yna gyfle wan i chi gario ymlaen yn y dosbarth i arbrofi hefyd. Neu ella bod chi eisiau gwylio hwn am chydig bach a gweld ella sut o'n i ymlaen efo'r arbrof yma. Felly, be di rhain? Be sgydda ni fyma? Hein yoga. Be bynnag sgynnoch chi yn y dosbarth, da ni'n defnyddio cenoga, os sgynnoch chi bwysa, mae hynna'n gweithio hefyd yn dydi. Felly, y dasg da ni'n mynd i fod yn neud heddiw ydy, da ni'n mynd i gymryd un ceiniog, a da ni'n mynd i osod o yn y potyn yma, a da ni'n mynd i weld, ydy o'n mynd i dorri, ydy'r papur yn mynd i dorri, a da ni'n mynd i brofi bob deunydd yn ei dron dydan. Yn union, a hefyd da ni'n mynd i fod yn cyfri sawl ceiniog mae'n gymryd mwyn i'r cynhwysydd ollwng. Reit, felly, da ni'n barod i ddechrau arbrofi yn y lab. Arbrofi hefyd. Reit, ffordd ti. Tri, bron yna. Gyd-fynd. Wyth. O, gyd di? 9 ceiniog. 9! Wel, diolch yn fawr iawn i chi ddau am helpu ni arbrofi heddiw. A welwn ni chi munud illa. Reita, felly, o'ch blaenau chi rwan yn eich dosbarthiadau chi, da chi yn mynd i weld tabl. Ac yn y tabl yma, mi fyddwch chi yn cofnodi canlyniadau yr arbrawf. Da chi'n gweld ar y chwith yn y colwm gyntaf, lle mae'n deud deunydd, da chi'n gweld rhestr o ddeunyddiau gwahanol. Wan, lle mae'n deud papur newydd, mi gewch chi roi deunydd eich hunan, gewch chi roi unrhyw fath o ddeunyddiau eich hunan i fewn, pethau fydwch chi'n ffidio gwmpas y dosbarth. Yng ngholofn rhif 2, da ni yn mynd i fod yn nodi y cryfder. Felly, o'r ryn cryfa i'r un gwana, yn cychwyn efo rhif 1, sef y gwana, a yn gorffan efo rhif 5, sef y cryfa. Ac yna yn symud ymlaen i golofn rhif 3, mae gennym ni nifer o bwysa neu darnau arian. Felly fel oedden ni yn cyfri sawl darn arian mae'n gymryd i roed yn y cynhwysydd
er mwyn i'r deunydd dorri. A dyna ni ar gyfer ein sesiwn ni yn fan hyn. Welwn ni chi tro nesaf pan fyddwn ni'n gwneud arbrawf arall.